en train de parler comme ça, comme d'habitude. Et à un moment donné, qu'est-ce que je vois? De cette côté-ci, en venant de la scène centrale, Priscilla, avec ce Chilien qui n'était pas un ami, pas tout à fait, il est mort. Elle est venue, il m'a dit, se présenter, j'étais aussi content. Est-ce que vous avez besoin d'une comédienne dans la troupe? Et par hasard, tout à fait par hasard, j'en avais besoin d'une comédienne. Rien s'était interposé, rien d'autre. C'était tout à fait professionnel. Bon, elle est venue à la troupe. De la troupe, il n'y a pas d'enfant? Bon, de la troupe, il y a commencé une longue histoire. Ça fait il y a 50 ans, 42 ans. Désolé. Je vais dire une seule chose, elle était à la Sorbonne en train de faire le doctorat et non pas l'école primaire. Et depuis, on a voyagé partout. Un jour, j'ai décidé de rentrer au Chili. Il m'avait donné un passeport. Et si un pays vous donne un passeport, c'est parce que vous pouvez voyager. Et je suis décidé de quitter. On a décidé de quitter. La France. La France. Même si la France, on ne la quitte jamais. Le jour que la vie, la soirée d'adieu au palais de l'UNESCO, Pinochet a publié une liste de 5000 personnes qui ne pouvaient plus jamais rentrer au Chili parce qu'il s'était dangereux pour la sécurité de l'État. Manque de peau, j'étais dans la liste. Il était prêt à partir. Toutes les choses étaient déjà sur un bateau et on devait s'en aller. Bon, je me suis dit, on verra. Entre lui et moi, c'est devenu personnel. Jamais il va gagner. Bon, il a gagné. Je n'ai pas pu rentrer au Chili. On est resté pendant 2 ans en Amérique latine, d'un pays à un autre, en demandant où on pouvait rester, avec tous les théâtres de la Thessalonique. Nous sommes été invités, on a été invités par le Festival de théâtre de Manizales en Colombie, et on a commencé à tourner. On a été invités par l'Institut de théâtre, international de théâtre au Venezuela, mais ils nous ont fermé la frontière. On n'a pas pu rentrer au Venezuela. On a été invités à Costa Rica. Et il n'y avait pas de chemin pour aller à Costa Rica. De la Colombie à Costa Rica, il n'y a pas de chemin. Même si les Colombiens nous avaient dit où, vous savez, no, yo pasé por ahí ayer. Ahí ya el tapón del Darién no existe. Hay una autoruta, une autopiste magnifique. Tu vas arriver à Turbo, de Turbo, tu vas croiser au Panama et de Panama à Costa Rica. Qu'est-ce qu'il m'avait dit, les amis colombiens? Je suis parti vers Turbo. C'était l'époque de la violence, la plus, non pas la plus violente, c'était une époque assez dure en Colombie. Nous sommes arrivés à Turbo, évidemment. Il n'y avait pas de chemin. Mais ils nous ont dit, ne vous en faites pas, on a des ferries. Go to the ferry and va au ferry et tu vas traverser. On va te déposer de l'autre côté, à Panama. Il n'y avait pas de ferry non plus. Et on a commencé à tourner d'un côté à l'autre, jusqu'à un jour, le chargé de culture de la présidente de la République, ça dit, ça suffit. D'un côté de l'autre, d'un côté de l'autre, d'un côté de l'autre. De l'Europe, vous venez, en Europe, on vous envoie. Ils nous ont mis avec toutes les choses dans un bateau pour venir au Havre. Le bateau, je traversais l'océan. Et à un moment donné, nous sommes arrivés avant à Rotterdam, aux Pays-Bas. Et j'étais en train de parler avec le capitaine du bateau. Et qu'est-ce que je vois
Quick. Tout le matériel du théâtre, boum, en descendant à Rotterdam. J'ai dit, mais c'est une erreur. Hein? Nous, on va au Havre. Mais non, je dis non, vous descendez au premier port, ici, en Europe. Et nous sommes allés aux Pays-Bas. On est resté là. On ne pouvait pas rentrer en France parce que quand tu quittes la France pour plus de 2 ans, tu perds tous les droits en tant que réfugié politique. Bon. Notre deuxième enfant est né aux Pays-Bas. Et un jour, Priscilla a commencé à rêver. Elle dit, on va rentrer. Je me suis dit, encore une fois, au Porto Rico. Mais bon, si moi je vis au Chili, hein, on va mettre les choses à la balance. Les droits des femmes, nous sommes partis au Porto Rico. On arrive au Porto Rico, puis il va chercher du travail à l'université, il me dit, il faut attendre un peu que quelqu'un décède, meurt, pour avoir la possibilité d'entrer enseigner à l'université de Porto Rico, à l'UPR. Donc, on s'est dit, c'est pas possible, et on est parti aux États-Unis. Nous, moi, aux États-Unis. Le pays de mes rêves, depuis que j'étais enfant. Ah, mais si, il faut y aller. Avec une fille. Mais un enfant, sans travail, on part. Et nous sommes arrivés. Puis il a trouvé un boulot dans une université au sud du pays, en Georgie, Carrollton, Georgia. 15 minutes from Alabama. On était vraiment dans le sud de la France, des États-Unis. Et on a commencé là-bas. C'est une ville de 15 000 habitants. Donc, Paris, Rotterdam, tout. Pour arriver à sembler pourri, comme ça. Et depuis, on est là. Oui, mais après, j'ai trouvé un travail en New Jersey, près de New York, et donc on a déménagé là-bas. Et on est je suis dans ce boulot depuis 27 ans. Donc, être près de New York, c'est pas la même chose qu'être près d'Alabama. C'est quoi être près de Paris, hein, à une cinquantaine de kilomètres. C'est pas la même chose que Paris. Mais on avait 2 enfants. Aujourd'hui, on a 3 petites filles. Et on est là. Après que par hasard, on a trouvé Alejandro. Ici, juste en bas. Et on va commencer à lire un recueil de 3 collections de poèmes. Parce que on va les lire en espagnol et en français. Évidemment, moi en français, Priscilla en espagnol. Du premier recueil, Confieso que escribo. Escribo para ti, sin conocerte. Escribo para ti, para encontrarme. Escribo sobre el tiempo, sin poner un remitente. Confieso que escribo. J'écris pour toi sans te connaître. J'écris pour toi pour me retrouver. J'écris sur le vent sans adresse de retour. J'avoue que j'écris. Razón de ser. ¿Cuál es el sentido de mis versos? Pregunté. El viento, misericordioso, dio vuelta a la página. Raison d'être. Quel est le sens de mes vers?
j'ai demandé. Le vent miséricordieux tourna la page. Les pido perdón. Sin su permiso, les robé parte de sus vidas. Sin su permiso, me permití revivir un instante de sus amores. Sin su permiso, me apoderé de sus sentimientos. Sin su permiso, intenté descifrar sus secretos. Fui testigo del nacimiento y muerte de un amor. Me permití registrar su llanto. Sin su permiso, los introduje a mi casa y a mis sueños. Sin su permiso, leí sus cartas antes de que las escribieran. Sin su permiso, los espié para penetrar su pensamiento. Hoy les pido perdón. Sin su permiso, me dirijo a ustedes. Je vous demande pardon. Sans votre permission, je vous ai volé une partie de votre vie. Sans votre permission, je me suis permis de revivre un instant de vos amours. Sans votre permission, je me suis approprié de vos sentiments. J'ai essayé de déchiffrer vos secrets. J'ai été témoin de la naissance et de la mort d'un amour. Sans votre permission, je me suis permis d'enregistrer vos pleurs. Je vous ai introduit chez moi et dans mes rêves. J'ai lu vos lettres avant qu'elles ne soient écrites. Sans votre permission, je vous ai espionné pour pénétrer vos pensées. Je vous demande pardon. Sans votre permission, aujourd'hui, je m'adresse à vous. Autobiografía. Nunca existí. Autobiographie, je n'ai jamais existé. Llegará el día en que los muertos por las dictaduras se levantarán del fondo del mar, del polvo de los desiertos, de los socavones de las minas abandonadas y regresarán a la vida en el recuerdo. Llegará el día en que los torturados por las dictaduras elevarán sus voces y los gritos tantos años contenidos traspasarán los muros del silencio. Llegará el día en que los hambrientos del mundo se cansarán de aceptar migajas, darán vuelta a la mesa y exigirán un pan. Llegará el día en que los muertos, los torturados, los hambrientos, los despojados de historia reclamarán sus derechos, derribando los muros del silencio. Llegará el día en que el dolor emergerá de la historia. Oh, llegará el día. Le jour viendra. Le jour viendra où ceux assassinés sous la dictature se soulèveront du fond de la mer, de la poussière des déserts, des mines abandonnées et reviendront à la vie dans le souvenir. Le jour viendra où les torturés sous la dictature élèveront leur voix et les cris tant d'années réprimés transperceront les murs du silence. Le jour viendra où les affamés du monde en auront marre d'accepter des miettes, feront basculer la table et exigeront du pain. Le jour viendra où les morts, les torturés, les affamés, les dépouillés d'histoire réclameront leurs droits et abattront les murs du silence. Le jour viendra où la douleur émergera dans l'histoire. Oh, que ce jour viendra. Reflejo condicionado. Un día, en la sala de espera de un aeropuerto me dijeron: la dictadura chilena se excedió. Mi cuerpo excedido se retorció de dolor. Réflexe conditionné. Un jour, dans la salle d'attente d'un aéroport, on m'a dit: la dictature chilienne s'est excédée. Mon corps, excédé, s'est tordu de douleur. La libertad. Cuando se vive en el temor, cuando se vive sin libertad, cuando no eres dueño de tu voluntad, cuando otro se cree el dueño de tu cuerpo, de tu mente, de tu voz, de tu destino, cuando tu mundo se reduce a par de muros,
sin una ventana que te permita asomarte al mundo. Cuando se fue esclavo, cuando se fue preso político, cuando se fue víctima de la violencia y el terror, cuando se es pobre en medio de la riqueza, cuando los derechos son una quimera, cuando quieren ignorar tu existencia, un solo deseo recorre tu cuerpo, el deseo de sublevarte. La libertad, amigo mío, la libertad, amiga mía, muere en el silencio. La libertad se muere cuando no se es capaz de rechazar la sumisión. Muere al agachar la cabeza, como los cisnes de cuello negro en las frías aguas del sur de Chile, o cuando encalla en la isla de Bedloe frente a Manhattan. La liberté. Quand on vit dans la peur, quand on vit sans liberté, quand on n'est pas le maître de sa volonté, quand quelqu'un d'autre se croit le propriétaire de votre corps, de votre esprit, de votre voix, de votre destin, quand votre monde se réduit à 4 murs sans une fenêtre permettant de regarder le monde, quand on a été esclave, quand on a été prisonnier politique, quand on a été victime de violence et de terreur, quand on est pauvre au milieu de la richesse, quand les droits ne sont qu'une chimère, quand on veut ignorer votre existence, le seul désir parcourt votre corps, le désir de vous révolter. La liberté, mes amis, meurt dans le silence. Elle meurt quand on n'est pas capable de rejeter la soumission, quand on baisse la tête, comme les cygnes au col noir, dans les eaux glacées du Chili, ou quand elle échoue sur les côtes de l'île de Bedloe, en face de Manhattan. Del poemario Hombre de América. Exigencias. Nací para contar historias, y la historia me cobró la palabra. Me exigió que hablara de ella, de la parte escondida, de la parte negada, esa realidad maravillosa. Obligation. Je suis née pour raconter des histoires, et l'histoire m'a pris au mot. Elle m'a exigé de parler d'elle, de sa partie cachée, de la partie déniée, cette merveilleuse réalité. La muerte de Dios. Murió en una celda a consecuencias de la tortura. Murió en el grito de una mujer violada en las calles de Colombia. Murió de hambre en Venezuela. Murió de desesperanza en los campamentos de los sin casa en San Francisco. Murió esperando una vacuna a orillas del Ganges, en la India. Murió ahogado intentando escapar del infierno. Murió en los brazos de millones. Agonizó en los brazos de un hombre, de una mujer, de un niño. Murió esperando a Dios. La mort de Dieu. Il est mort dans une cellule des suites de la torture. Il est mort dans le cri d'une femme violée dans les rues de la Colombie. Il est mort de faim au Venezuela. Il est mort de désespoir dans les camps de sans-abri à San Francisco. Il est mort en attendant un vaccin sur le fil du Gange en Inde. Il est mort noyé en essayant de fuir l'enfer. Il est mort dans les bras de millions, agonisé dans les bras d'un homme, d'une femme, d'un enfant. Il est mort en attendant Dieu. Nací viejo. En vez de jugar, me gustaba observar el mundo. Aprendí a caminar para escapar a mi destino. Las caricias despertaron mi cuerpo. Los golpes blindaron mis sentimientos. En vez de poseer, intenté amar. Mi espalda se curvó para escribir. Mi espalda se curvó para leer. Mi espalda se curvó bajo el peso del dolor ajeno. Nací viejo. Intenté cambiar el llanto por la risa. Al caer, pensaba 2 veces antes de levantarme. Sabía que volvería a caer. Pisaba terrenos peligrosos. Quisieron enseñarme la seguridad y preferí el peligro.
Quisieron uniformarme y preferí la diferencia. Quisieron enseñarme que la vida es dulce, dulce como la miel, dulce como la voz de la persona amada, dulce como el viento silbando en mis oídos, dulce como el agua corriendo vertiente abajo, que la dulzura era nuestro destino. Y sin embargo, preferí la sal que curtía el rostro, la sal que poblaba el rostro de mi amada, la sal que ardía mis heridas, la sal del sudor que caía de mi cuerpo, la sal que recorría el desierto, mezclándose con el polvo de los muertos. Nací viejo, preferí ver la realidad a que me contaran cuentos de hadas. Hoy, viejo, espero la muerte, intentando ser el niño que no fui. Je suis né vieux. Au lieu de jouer, j'aimais regarder le monde. J'ai appris à marcher pour échapper à mon destin. Les caresses ont réveillé mon corps, les coups ont protégé mes sentiments. Au lieu de posséder, j'ai essayé d'aimer. Mon dos s'est courbé pour écrire, mon dos s'est courbé pour lire, mon dos s'est courbé sous le poids de la douleur des autres. Je suis né vieux. J'ai essayé de changer les pleurs en rire. Quand je tombais, je réfléchissais 2 fois avant de me relever. Je savais que je tomberais à nouveau. Je marchais sur un terrain dangereux. On a voulu m'apprendre la sécurité et j'ai préféré le danger. On a voulu m'uniformiser et j'ai préféré la différence. On a voulu m'apprendre que la vie est douce, douce comme le miel est doux, douce comme la voix de l'être aimé, douce comme la voix du vent sifflant dans mes oreilles, douce comme l'eau qui coule dans les ruisseaux, que la douceur était notre destin. Et j'ai pourtant préféré le sel. Le sel qui tannait le visage, le sel qui saupoudrait le visage de ma bien-aimée, le sel qui brûlait dans mes blessures, le sel de la sueur qui glissait de mon corps, le sel répandu dans le désert, se mêlant à la poussière des morts. Je suis né vieux. Je préférais voir la réalité à ce qu'on me raconte des contes de fées. Aujourd'hui, vieux, j'attends la mort en essayant d'être l'enfant que je n'ai jamais fui. Del poemario Deseos, Longings, Jemereton. Poema 3. ¿Cómo quisiera que mis dedos se deformaran para que cada palabra surja del dolor y que nunca una palabra mía olvide el dolor ajeno? ¿Cómo quisiera que mis ojos se fueran apagando para que para leer una palabra tenga que acercarme tanto a ella que escuche su susurro, su canto de amor o sus gemidos de dolor? ¿Cómo quisiera que la palabra acariciara mi mejilla o me mordiera hasta arrancar sangre a mi pensamiento? Como quisiera sentir la fragancia de una esperanza o la hediondez de un deseo artero. Como quisiera que mi palabra fuera un puñal contra la injusticia o un pecho desnudo para defender al indefenso. Como quisiera que mi palabra cobrara sentido más allá de mi universo. Como quisiera, oh, cuánto quisiera. Poème numéro 3 de la collection Deseos, Longings, Jemereton. Jemereton que mes doigts se déforment pour que chaque mot naisse de la douleur et que jamais un mot de moi soit étranger aux souffrances des autres. Jemereton que mes yeux s'éteignent et que pour lire un mot, je dois tant m'approcher de lui que j'écoute son murmure, son chant d'amour ou ses gémissements de douleur. Jemereton que les mots caressent ma joue ou me mordent jusqu'à faire saigner ma pensée. Jemereton qu'il m'apporte l'arôme d'un espoir ou la pestilence d'un désir sournois se décomposant. Jemereton que ma parole soit un poignard contre l'injustice ou une poitrine nue pour défendre le faible. Jemereton que ma parole ait du sens
au-delà de mon univers. Je m'aimerais tant. Oh, je m'aimerais tant. Poema 1. ¿Cómo quisiera a los 70 amarte como a los 20? La risa explotando sin razón en nuestros labios, los labios fundiéndose para silenciar la risa de la Torá. ¿Cómo quisiera amarte? Como cuando en el liceo, inclinado sobre un arrugado cuaderno, hacíamos las tareas y tú depositabas jugueteando tu seno en mi mano, mientras en mi mente yo repetía incansablemente: acá entrará una niña, yo le enseñaba, y un beso en cada nota ella me daba, y el infinito se acercaba a mi canto, tratando de impedir que mi felicidad explotara en tu cuerpo. Como quisiera a los 70 amarte como a los 80, nuestros cuerpos jugueteando desnudos en la cumpa. J'aimerais tant, à mes 70 ans, t'aimer comme à 20 ans. Le rire éclatant follement sur nos lèvres fusionnant pour occulter le rire de la terre. J'aimerais tant t'aimer comme au lycée, lorsque penchés sur un vieux cahier, nous faisions nos devoirs. Et toi, d'un air coquin, posais ton sein contre ma main. Et moi, je répétais infatigablement: a cantar a una niña yo le enseñaba, y un beso en cada nota ella me daba. Et mon chant s'élevait vers l'infini, dans l'espoir que mon bonheur n'éclate pas dans ton corps. J'aimerais tant, à mes 70 ans, t'aimer autant qu'à mes 80, nos corps nus folâtrant dans notre sépulture. Amor. Hay amores que se los lleva el viento. Hay amores que sobreviven las tormentas. Hay amores que naufragan en las turbulentas aguas del olvido. Hay amores que sobreviven el olvido. Hay amores que regresan del mundo de los muertos para revivir en la eternidad. Hay amores que cruzan las barreras del corazón y que reviven el estremecimiento que se siente cuando se ve por primera vez al ser amado. Hay amores que fulminan en un segundo y justifican el tormento de haber vivido hasta ese momento. Amada mía, te amo, más allá de las preguntas, más allá de las respuestas. Amour. Il y a des amours qui s'envolent avec le vent. Il y a des amours qui survivent aux tempêtes. Il y a des amours qui naufragent dans les eaux turbulentes de l'oubli. Il y a des amours qui survivent à l'oubli. Il y a des amours qui reviennent de l'au-delà et renaissent pour l'éternité. Il y a des amours qui traversent les barrières du cœur et nous font revivre le frisson qu'on ressent lorsqu'on aperçoit l'être aimé pour la première fois. Il y a des amours qui foudroient sur le camp et justifient ainsi le tourment d'avoir vécu jusqu'à ce moment-là. Ma bien-aimée, je t'aime, au-delà des questions, au-delà des réponses. Poema 13 y final. Como quisiera estar en tu lugar leyendo y no en el mío desangrándome. Poème numéro 13, le poème final. J'aimerais tant être à ta place en train de lire et pas à la mienne, le cœur en sang. Gracias.